Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba masat 6 dap dung ginra, Gwihka hte Sengtawng mare dingsa lapran kaw, May 22 ya jahpawt hkying 5 aten daram kaw nna, hkying 8 aten du hkra Myen Hpyen Gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Hpakan de na yu wa ai Myen Hpyen Gumshem dap n-gun 200 jan lawm ai hpung ni, shamu shamawt chyinglau hkawm ai kaw, KIA hpyen hpung ni bawm hte num daw masum lang, hkap shingla gasat dat ai kawn gasat poi byin wa ai re hpe chye lu ai. Gasat poi byin ai hta Myen Hpyen Gumshem dap maga na, hkra hkala si sum ai lam nga nna, shanhte a machyi masha htaw la na matu sa wa ai, mawdaw langai hpe mung KIA hpyen hpung ni hkap gap gasat kau ai lam nga ai hte, Myen Hpyen Gumshem dap ni kawn gasat poi zim mat ai hpang du hkra, makau grup yin ni de laknak kaba ni gap bang ai lam nga ai re. Lai wa sai May 20 ya shani hta mung, Gwilung hpyen dap kawn shamu shamawt lung wa ai, Myen Hpyen Gumshem dap n-gun 200 grup yin lawm ai hpung ni hpe, KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat nna, gasat poi byin ai lam mung nga lai wa sai re hpe chye lu ai.